Azul. Yewɛed unemhal ilemẓiyen d waddal n lwilaya n Tizi Wezzu, neɣ le DJS, directeur de la jeunesse et des sports, di tedwilt n Magfoot i d-yettɛeddayen di ṛṛadyu tis snat, mkul ass n lǧemɛa, yettanimi Mass Muḥemmed Ɣerbi, yewɛed les supporters n terbaɛt n la JSK belli ad d-tettwaheggi s yir temlilit ara d-yilin dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa, ad d-theggi la plateforme-nni Tazkirati pour la réservation, s yir timlilit ara d-yilin, donc, contre CCS n 12 Tubeṛ akkin 2024, ad s-nsel d acu i d-yenna. Tanemmirt. Aneggaru kan, Mass Ɛaziz Ṭahir, axaṭer wagi ilaq useqsi-agi, ɣef wayen yeɛnan lbiɛ itikiyen. Llan wid icetkan belli mačči deg unnar, mačči akken yeɛni nzan i ilaq ad nzen i sya d asawen. Aya dra tura di tminin i d-iteddun, ladɣa timlilit zdat n CSC, ad tkemmlem ad teznuzum amek i n-tzenzem di snat tminin timezwura, neɣ lumuṛ ad beddlen, a Mass Ɛaziz Ṭahir? Nekkni akka tura aql-aɣ akka di lweqt akken da d-heddreɣ yid-k, aql-aɣ di la phase des essais, la plateforme Tazkirati. Donc nessaram, inchallah, donc la société chargée de la mise en vente de la plateforme-agi Tazkirati xeddmen un grand travail, xeddmen les efforts meqqren. Inchallah, inchallah, nessaram akken la plateforme-agi ad tewjed avant timlilit-agi n Qsenṭina i yellan le 12 octobre-agi,